Ia namgipa somaina dingtangmancha Gitel Jehovako mitelchengna gita namen kusi ong·bea. Gitel Jehovako mitela. Indake na·simangkoba ia gitalgipa video-na rimchaksona gita namen kusi ong·bea, na·simang sakantikon rimchaksoa. Indake an·ching da·alo topic chanchianide, Jisu manderangko mai dake nika ine aganenga ino lesson-o, lesson 10 da·alni chanchianide. An·ching poraiatna, Anti Gimikko poraiani, Johan odhai 4, pod 67, 39, 42. Matthew odhai 15, pod 21, 28, 2 Tesalonikarangna odhai 1, pod 1, pod 4. Romrangna odhai 15, pod 7. 1 Pitor odhai 3, pod 15. Iarangan Anti Gimikko poraiani. Poraiatna angani pod. Na·simangni ka·tongrango Gitel ine Kristoko rongtalatbo, na·simango donggipa ka·donganini gimin na·simango kattako sing·gipa pilakna aganchakna pangnan tarisoe dongbo. Ian. An·chingara sing·gipa manderangna pilakna jenaba an·chingara tarisona gita nanggenna, aganchakna gita. Ua bibian an·chingde Kristian mande ong·ode, toromo janggi tanggipa mande ong·ode, na·a chichi baptis ka·atako man·aha ong·ode na·ara an·tangni bebe ra·ako pangnan nie simsake dongna gita nanggen. An·chingni re·anirango an·chingara ong·engama ong·jaenga, iarangko nina gitaba nanggen. An·chingara an·chingni re·anio namgipa ong·na gita, a·gilsakni manderangna namako dakmesoke mesokna an·chingara sikgipa ong·na gita nanga an·chingara. Chemchem na·simangna anga talatana batede na·simang an·tangtang poraiming tale ra·an nambatgen ine angade na·simangna ku·patina gita kusi ong·bea. Na·simang sandie ra·bo, na·simang Bible-oniko odhai pod on·giminrangko aro an·tangtang chanchie ra·china ine angade na·simangna on·gipina gita kusi ong·a. Indake an·chingara poraiani dongjaode, an·chingara maiko aganchakgen sing·gipa mandena? Sing·gipade beben hawe bebe. Ia mandede sing·gipade namen okkrie, ma·sina sike, aro ma·sigenchimba nang·ko ma·sia ma·sija, uiama uija, iarangko nina gitaba nang·ko sing·gen. An·chingara iarangna maming neng·nikani gri, maming kenchakani gri, an·chingara aganchakgipa ong·na gita nanga. An·ching iarangko dakna gitade, an·chingara study dongjaode, try ka·a dongjaode, an·chingara mai dake an·chingara ma·sigen, mai dake aganna changgen, sakgen, uan an·chingni bewarango nama skianirangko dakmesokaniba ong·gen. An·chingara kamchiba mesokna gita nanggen, an·chingde dakgrika rikani bewarangba, an·chingni olakkiani bewarang gimikan an·ching ia baksan ong·gen skiprakani. Name kusi ong·ani, janggi tanganiko pangnan mesokchenggipa ong·na gita nanga an·chingara. Kusi ong·aniko mesokani dongjagenchimode pangnan an·senganiko katchaaniko mesokani dongjagenchimode, an·ching maidake ka·dongchakaniko man·gen? An·chingara ka·dongchakanikoba on·na gita nanggen, saksa sakgipinna kusi ong·chakaniko mesokna gita nanggen. Kusi ong·chakanirang an·ching saniba kangna, saniba dakarikana bang·a manderangan mesokanirangko nikna gita man·a. Ian dake saksa sakgipinni dake rike uani kamrango namen kusi ong·chaka ingipa kamko mesokna gita manderang bang·en gnang. Uni gimin an·chingara iarangkoba gisik ra·na gita pangnan nanggen. Dake na·simangna anga maiko agandamgen aro na·simangna maiko tangdame on·gen. Na·simangan uia changa sapaani, an·ching Jisu Kristoni sninggiparangonikoba nikatna gita man·gen. Jisu Kristoni sninggiparangba nama kattako ia indakgipa biaprangode ra·chakjawa, unigimin chanchianirang dongana, ka·donggijanirang dongana. Uni gimin ra·chakna man·na gita, ka·dongna man·na gita, an·chingara iarangkoba bi·suna gita, tarisuna gita nanggen, an·chingara. Bang·an hoe bebe a·gilsakode dingtang dingtang chanchianirang gapa nokna angna bate chanchianirangan gimrikgrikaria. Saksa chanchie donani kosakon saksa chanchiangen, saksa chanchie donani kosakon saksa chanchiangen. Ian dakgiparang dongani gimin uan ka·donggijaniba